tumanyiti nakyo muriro yochete gakino muyora iyo uri ngone rorata tai bari boigete bakabarusi nyumba. Abana babere chibarongo bo mwaka yo monenusu ime ya getale mwa musioma sublocation Nyateko Ward Getutu Chache South ebasiri ya magimabo no yondo yomo we myaka 3 uyu otigeru chingoma chintindi kubatakana no muliro uyu beto gukubata enyomba yabo maiga ya 3 mwabo kubasikira eliogochia ko yangina abanabo korwa ase biasara byokoni chipsi. Korekyo gyakorekana tobo tukobo kuimukira rero yatigira abange na maswali atabwati machibu kubatekana negento kere togo chaka komuliro uyu kolengana na isaba nabo yagote babuna nebo tigere taba nabo musuma tali oro baitete gekogera omuliro uyu chagetokorwa asata tigeto musuma uyu ekyo gekogera getatumwa abo abanabo gote babuna abanabo ebasambe tubosegoitwa no monto otamanyekene goikira bono iga kuri gufredi marube nyangalese kyalenge iga enegetekera musubate asogate kuchinyo guchipara nanje ngasoka tukanda ukwanere para ingocha kurana kaiguna na nyomba ngosambwirwe ngamnyoka chibarongo bale babere mumurane moyenyaruka obasiro bugima obugi basiro bugima borobu lakini omonene mbwata monene omonene no monene alale wana era na kiali yeye bawote banya gitali bali banya kumbisa ndete kuanda ore ibade nta kuanda tauna kini bangani tingendo singoro kufire smarube akina tigeta bana bari buyangande byasara byane kingare byasara mukamuru mtokoro kufeni na ruminyo gatana fire sio kireta abo bana bayire ngumubuli na kia bana bayinta maiti na tiga bana bali buronge na tatu mwabo na bana bachinya gitali babwati kuchinya gitali ngamaitindi ngurwera ende no anya gitali tai mama minyoke mama na ruminyo gatakare na kagukure buna bane bakwete na ntina bonsinyire na kibona bana abo bakwete gaki muntu tayo wonte ipakabono igatinda nyoro yo wonte bi ariko yomo o musamario bakonyete gosokia abana baisiko tigatura igwe story yana nereri nakibakoreta nakiyarenge at least nabagotwa a light information asamarieta Pauli na manyenjo murwa enarenge nyumba mwane nkonyoro umwana ukurukufeni ukondangiri pauna bokaga kimwa marube yayire story ya bana aba konye chinsa cyarire konye twararire ono tuigwete muswati benyumba irura ogukwana ni sauti enene tukuimuka twagoteba bako okunya gukwana ngabakonye bono ntu amanye gintu tokokonya lakini agachiko kongo ntu keramenyo getagucho nkaigwo gokongo ntu murango bono kumbe tari kunyara gokongo ntu murango manene gufungire ni kiburia kenene sana murango yori ngiguchimoino nore kirugunge no siegere kurumira kini kirugo nandingire ya progetiga bono muswati ro bamenyo getakarangiri muragetensa bagachaka gutagura kero batagura abana bali ryokiya ingeri nene nkwari kunyara gosoimi bono ntwanda ke tugokagira abana mburiri bali kumba abana baringi guchaire kirugo iguru tugatema rinde go bana bakarusi kunsabu nande tugatemera kunya kurigi burire tukuna kurimire tukaite mburiri bali kumba abana bali nyaro nsari bagwete kera konya chinguru kya baereire abaiga abana bachibarongo korranga konya barabo bakure kera bakurusi nyumba baringe koyana baringa abagoyu sana nonyo no yonde njirari kubuga nere turi kubuga ogereta gacha kogera abandi bakanyorekana nsa twakagerite ngamburire bali kininde njire ibarusi tuko bakamenyokigwa igari igari konya yachire yo mintu samwerinsa igari ikabamenyokia bakairunya gitari tugatigara tukurimia bono tuguna gusega sega nyumba ntwari metie nyumba ikalima nande bono konya cyabiri chinsa inya nenusu banyene mbaringo umugaka nyene taringo tukaigo konya usikiru chire gitare kuri Mong'ina waje saringe okori biasara byaye bono ndo chinga nabo yabete igo twabete no gukumi sana eko niki gyatoberete chigo ndo mutureti bikinyoreke ono gonkume tingusinyuko eresa ngusinyuko eresa ikyabete gekoni twa yani yatokoniri right insachinde no mete chinse chinye saine chiga ngeya bibuli barenge insachinde chiga kechioke angete ni chiga kyaba ibuli batakiri gotoka nyomba insachinde no mete na ngeya bibuli barenge umuyuri yoyo Mong'ina ateba ngitararinge okori biasara byaye
bonjoriri bwaye no mugako uyu no baringe na abana baye nyumba lakini akagenda achikuyo Mong'ina orioye kera konya jinsi chichari bono igatoka kerari yachiete korra siegete bono ntumanyitinga no musumuri nge nyumba munateba bono yataberete kintu gyogukumi ai kero mwaswete nyumba omusumu uyu mwanyoroche gosenza chinde inkiki kora atebe kiaretete umuriro yiga according access ya assessment yao no nyari ko banu musuma asoterekerire ibintu byayete bikaera ese chiru erumu yigeyete ibintu bikaera pi oni gyacha giti muriro kwari kokerora yari ko bekebeya ngantu anyore to mukeba bwekebeya lakini yengo no musuma no nyano Mong'ina nyane kero twa mugoria teba no musuma oyo firesione no mwana kuru seito bono ono mwana na abasirite na abachukuru bane lakini nkolera abana nabere ngocha nkona kubarra bagochesa buya nabarigirire buya nande nsemerete mbwa togosemera ngo abana chukuru bane mbiya bagendererete lakini akarongo unga abana baire rero butuko twamunyokire mambi twachire korra abana ba maene buna bari nyagitari twachire bakamocheli abana maene ntubwati ntoro chikende yonse dalili yokoyi lakini okorange bayete gwetere moscheli no mwana yo manene tikatosaba Nyasaye mokonye naki hali aye atwarra ngopo mwale nande naruka nande osa twamubika sama oka Nyasaye te Nyasaye morwanirire kakia moire nyumba anya bari Nyasaye obairire mwana uri yuchine tigatigare ase ogwanja kwa Nyasaye airo moiburi wa nyumba marida nango gusikonya kunde momanyi nkere manga isecha bogitutu oyo no mwana one nanchi nabere no kumisana kegera twigwete kintu kimorogoba nga abana bajire tukari gukuminga kinga kibajia ekene twamnyoka botuko ntore iri nentuntu watama kumusecha abana bayite nande babere inchirenga bune yeyo bano barabo bayite gekubara kinde ntwabere nyagitaria bakari nyumba bare twaje kurariria bakene twikire mojari twanyore no bare mojari ba bekru mojari ba betro mariogo bakore ntukiege wono yo ndere no ale abekire mbeo tumanya tugusanya sae ramokonye tore nere usina byo kegere aje ko uyagera aire ngina nyumba mbio bana tugwatia manga sai gutatigarende nari gusaba akike nyurike nonya gikalingana ki nonya kero okay umaite buna tuliga kiro muntu Nyasaye namo bange tugukwaye lakini nama goso sana unajeria umuntu amatukari aye ataraika igombo daende nanda na maraika abana barabaka basinini batabwatike okay tuomane naye muro bana abana aba kato tokale kwirende kato tokende ne muro biri Kenya saba bega sagia nori natige getanda kweyana gakyabe moyo mbuya mono mbwadia mangi Inkolipotali INKA TV inchenkoro kwa Nelson Masakwe Mwangi Ebono tarere duka ya Josmo Mega eyibwate special offer yomutinyi o December ase bintu byonsi bya nyumba gati yabo amasiya mandasi chisabuni amafuta y'ekingeni esukari pambals omochere gati y'ebintu binde ebinge bikonirwa ase liguli lya nsemono onye kobwate eduka gosaye no monchorya aiga no konyora ebintu byo byonsi biyoganetie elyo koneri ya customer chiao ase liguli lya nse ikyokereiraye korosia obuhaita Josmo Mega boigonkone bale chimbusuro chonsi chugusimeka amoyo ao chindagira chichitugo chichingencho ao talira eduka ya Josmo Mega yegotoka as around about nyagitali ya KTRH ange ne nyumba ya Blood Bank ose obakere simi enoti isano na ibere kianda ibere isano nemo eyemo isano inye isano na ibere ose enoti isano na ibere isano nemo kianda isano nemo enoti isano nemo isato Josmo Mega eduka yauna mbeyemo asoko ni bintu byonsi aserigolirianse